Nobu sua Kraopu. Utu Panopu, Moro Panopu. Ita te ruan te terin te te a. Tua no a. Nalu. Huhi. Aso. Mama, tisa na uma topa na nei la sua sua kleu leu nei roni. Mei la te tura la se risi ne te ma pipi hei. Aso hei, hai hei. Mei la noi mata ne tema, ngiru ne tema, mei la noi mata topa penu topa tepa. Mas mei hula ne sai hei, ne sai hei. Mei ne sai ene mare, ana pau o nane. Mei malu ande rare, num rare, ruan te terin te te hali. Tan nei ita te ruan te, ria no purasa no ita te ruan te terin te te tue ria. Iten ria mei, sa krei ana krei pali sua pali mau. Mei ma, ita lara kiti rek tei aku rating ena hati. Ma la pali sua pali mau, pa mei topa na nei la penu tupu. La sou na bua hei malu se mu hei teu hei la iro. Oh, ita terin. Amen. Relasiona ho ita-nia preparasaun ba festa São Pedro, São Paulo. Ohin atu halo serimónia hatún bubur no halo orasaun no simu bensaun husi Amu Pedro atu kontinua peskadór sira atu hatún bubur ba tasi. Hodi hein ba to'o ninia loron ne'ebé maka mai atu foin ita haree fila fali hamutuk ho komunidade. Oke. No, tau tiha bubur ba hodi hein ninia data dia 28 haree bubur no 29 atu halo misa agradesimentu ba peskadór sira ba São Pedro, São Paulo. Ho ita-nia festa ida-ne'e, ami husu ba komunidade sira hotu iha parókia Ataúro, ba Timor laran tomak ne'ebé mak hakarak atu partisipa iha ita-nia selebrasaun São Pedro, festa São Pedro, São Paulo, ami husu ita-boot sira bele hotu-hotu mai atu partisipa iha ita-nia festa São Pedro, São Paulo. Tanba ita-boot sira hakarak atu mai hatene, bubur sira-ne'e prepara husi lisan 12, lisan ida bubur rua, lisan 12 hamutuk bubur 22. Bubur ne'ebé maka prontu tiha ona, tau tiha ona rua, no ainda dada tiha ona roba, sira prontu ona, semana ida ho balu, besik dia 28, atu bele tau ona ba, hodi haree, selebra padroeiru São Pedro, São Paulo.